Нохчийн къоман, бусулба нахана аш бина цхьа дика болх бийца боху. Цу чохь бага тӀом бар доцург. Тхо, алхьамдулиллахӀ, пайда бахьаш дархаш ду, хьо ма-гарра хьо эфирехь вехаш ву, кху вайна, хьо дуьллуш хилча. ТӀаккха хьуна гуш ду, хаттар луш нах бу, ладугӀуш нах бу. Балехь бацахь, тхан дан дезаш хӀума ду хӀара. Балехь бацахь, тхан дан дезаш, тхуна тӀехь долуш важиб ду хӀара. И ладугӀуш балехь бацахь, дӀакхачо дезаш ду. Ткъа хьо санна волчунна дӀакхача деш, дийца а дуьйцуш, тахана иштта ца бича ца болуш болх бу кхин. Ахь бина болу пайда бийца, аш бина болу пайда бийца. Масала, вай къоман кху 20 шар чохь хӀун пайда бина аша, масала. Нах дӀабигина, нах хьийзабар доцург, я царна Ӏазап дар доцург, я уьш сийсазбар доцург. Нохчийн къоман тӀехь аш латтош дерг дийца, бакъйолчу нахе, жимачаьрга, боьрша а, сийчаьрга а. Иза дийца. Оха цхьанна дена зулам ца дина хьуна, оха цхьанна дена хьовзам ца бина хьуна, оха цхьанна дена тӀе харцо ца кхоьллина хьуна, оха харцо ца йийцина хьуна. Оха дуьйцург дин ду, хьо реза воцуш хӀума делахь, хьан кховдаде, масала, хьо реза воцуш.